Lanjut, lanjut, lanjut. PICM lai datang, awak bagurau sarik bakcando iko, kotak dek pitih, oi jo piangka, tabua dek padi, oi sadionyo, kotak dek pitih, oi jo piangka. Tabua dek padi, oi sadionyo. Yalah, Pak Jinjang, lah banyak pulo lagunyo, Pak Jinjang tu, saketek pulo Pak Jinjang, tu kadang baribu. Makin ka nan salanjuiknyo, kandak dari urang kampuang Eka Pantai Bana, dak ucap itu tasabuik. Pak kandak lagu cek lagunyo, Lintau Basiang kito denok. Lagu bakandak ka Lintau Basiang, baduo bana kanduang mandengarkannyo. Walaupun arek ingkah di tangan urang, nan sayang urang kampuang ucap itu ka cucu. Baitu bana pasan saudara. Hah? Yo, ingkah pantai dek tadi ko, Lintau Basiang. Pasaba, sasadiko baru kandak danyo Ayah Zafran, fotokopi mulia pintu bana, lagunyo, Maracun Hati Ayah Zafran manjadi ingkah pantai kaduo episode lagi ko. Pasaba, sasadiko. Selamat datang, kita pakai pecatu, Bang Rosa Sentuh, dari nyo PKDP, Pasar Kami. Selamat datang, selamat Bang Rosa Sentuh. Semua duduk, duduk, kita duduk itu, masih banyak kosong. Lanjut, lanjut, banyak. PKDP lai kamari, rangkap aden malam ko, dek batamu sakali-kali, nan ka dibaok pulang lai ato, dek musuah den dino koyang kuago. Iya, terjang urang kampuang Pantai Bana tasabuik bana ujang pintu. Naiaklah pantai di lagu limo di pamanjang 50.000 lantai, sampai bana dek pantai ka bujang. Raso di kampuang udah di pantai, itu nak kajadi dah. Lanjut, lanjut, lanjut. Bia badan di rantau urang, enak sakali-kali pulang juo. Dek batamu dek kadang-kadang kacang, lambek badului pulang pulo, enak sampai subuah kito di siko. Jangan bersama kami, bersama rombongan. Selamat datang, selamat pagi, selamat pagi. Lanjutkan, naik ke satu naik. Satu lalu kita memang berlalu. Dulu ketek-ketek batina ka kacang, kini lah gadih bacando iko. Yalah, ucap ridho dari segi Pantai Indah Panjang Pulo Talang Hijau, kito pasiang saketek pulo, mari bacacak kok gadang baribu, buliah nak lapeh, rancak kito malakik. Ya. Kito angkek kandak salanjuiknyo, kandak dari Ayah Sapran bana, fotokopi Mulia Bitung, tentunyo parantau dari Payakumbuah nan jauah-jauah mancari rasaki, eten nan dari Seren Ome bana, mewakili parantau Payakumbuah, mangucapkan kapado IKPAS nan lah maadokan acara pagura sasuntuak, tentunyo dapek tampek di rumah makan ikan bakar Talang, Balaraja bana, apolai itu. Bakana lagu, lagunyo Maracun Hati, kito tengok. Bapantunnyo lah kami di siko, di siko hati mangko ka sanang. Bukik Api Karangan Gurau, Patang Kamuniang Rampak Udo, tujuah bukik sambilan pulau, Lenggo nan Pantai ka Tambak Duo. Pasanyo Ayah Sapran bana, apolai kini 50.000 Maracun Hati. Basaba, sasudah iko baru kandak darinyo, Aceh Tanjuang Priok bana, Karatok Painar daerah pulo. Iyo darinyo Ayah Sapran bana, baulanglah pantun sabanta ko, masuak Ayah tarimo Ayah Sapran lagi. Bukik Api Karangan Gurau, Patang Kamuniang Rampak Udo, tujuah bukik sambilan pulau, Lenggo nan indah pantai ka Tambak Duo. Pasan Ayah Sapran bana, darinyo fotokopi Mulia Bitung bana. Sasudah Karatok Painar, ado pulo kandak darinyo, Dojang Pengko Andani bana, rumah makan pucuak dicinto bana, siang-siang babuah, malam-malam babuah jando. Iriak sasudah Karatok Painar. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga besar, ya, PKTP Kuta Budi bana, selamat datang, selamat pagura sasudah. Oka. Baa mode iko bana parangai adiak tadi. Ndak talok dek maracun ati tu ka iko lah. Bialah pulang ka rumah lain. Tinggalah anak nan limo tu. Muak lai. nyo, wan ka panak lagi. Usahlah Pak Haji Ujang bapangkuik tangan sarupo itu, Pak Haji Ujang. Sabab kan baitu, agak rusuah ika patai mamandang Pak Haji sarupo itu. Itulah pasal saudara. Selamat datang kami ucapkan kebahagiaannya, Bapak Rizal Wirtago, beserta rombongan Ketua PKDP Kuta Bumi, Pasar Kamis Bana. Dipersilakan untuk mamak dunsanak pado malam kini untuk mencicipi hidangan dan juo bakandak lagu ka kotak, tentunyo sampai ka bakeh sinan Pondok Selero. Baiklah, pasan balagu. Lanjut, Ketua. Di acara kito ado lelang, ansu-ansu buek lelang kito ka muko, Ketua. Ah, mantap. Lanjut. Pak Haji Ujang lai nampak, sabalah tu duduaknyo. Kareta kuik tak udah bamece-mece juo. Kareta kuik tak udah intak babanan pun juo. Yalah, lah patang pulo, sudah diangkat dari ayah sabar kembang malam ini. Selamat datang juo, kito kek kandak salanjuiknyo, kandak darinyo ACM Tanjuang Priok bana pulo kini ko. Bakandak lagu, ciek lagunyo, takutnyo kito masalah bakasik lah kito dulu, ka lagunyo Ratok Bainar kito denongan. Ucapan salamaik paguru salam ka bakeh mamak di dunsanak, ketek indak disabuikkan namo, gadang indak dibaokan gala. Dalam lingkuang salam darinyo ACM Tanjuang Priok bana malam kini ko. Kapado Ipas dalam maadakan acara paguru salam nan batampek di rumah makan ikan bakar Talang Balaraja bana malam kini ko. Basaba, sasudah iko baru kandak darinyo Pak Ujang Timbo nak dalek, rumah makan Pucuk Dicinto, ka lagunyo siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Lah sudah tu pulo kandak darinyo Uwan John Wilson Pana, ka lagunyo Ratok Padang Gantiang darinyo pulo. Sipek basaba mamak, baibaraik kito mandi di pancuran, ma nan dulu kito dulu. Ya, selamat datang untuk Pak Guru, Pak Andi dari Padang Langit, Batu Sangka. Selamat datang, selamat Pak Guru, saudara. Sarato juo baduo juo Kak Ira Pana atas namo, kamanakan dari Mak Son Pana. Selamat datang, samo di rumah dulu, tapi duduk kita masih banyak. Dek ACM mamintak lagu di Tanjuang Pariuak, bana tibonyo. Tuan Hari. Sadang kayo indak banyak nan tahu lah bansaik, indak disaponyo, disaponyo Pak Haji, Tuan Haji. Jauah dakek lah turuik lai datang, ka macam Bapak Haji. Banyak saba. Yah, di pamanjang jelah dalam kuniko taragiah Ayah Sapran Manak mawakili parakawan ribu buah menghadiri acara dan undangan dari Ingkang, Impas Manak mawakili ko. Di pamanjang dalam kuniko, tolong sampai Manak di pantai, lagunyo Ratok Paima. Selamat datang kabakenyo, Uda Jambu, jo kawan malam ini, lambik lagu dari Manak mintak buliah ka lagunyo ka Sawali, Uda Jambu dulu. Kok sanang bana yo Zafran di rantau urang sakali-kali, oi pulang juo. Oh Tuhan ai. Sanang kayo memang banyak nan sayang ka basagi, indak disaponyo, disaponyo Tuhan oi, Amak oi. Sabalun lanjuik ka Ira, tatunjuak paguran daripada Magek, kawan-kawan, lai batukiak tabu malam ini, samo dibuko tu dulu. Lanjuik. Manakan amak lai datang dari rumah, anu samalam ko. Oi amak oi, nasib amak tabanawa, tabasai, isi tibo si jati, tibo bandi oi. Ya, selamat datang kami ucapkan kabake rombongan Pak Haji Suryadi, rumah makan family, Sakato Manak, Cinta Raya, dan ketiga beliau. Selamat datang lagi, jo kawan-kawan malam ini. Oi, dek Pak Haji, lai kamari bia talambek saketek asa tibo. Oi, Tuhan ai. Kok balain dahulu jo ati tangguang lado, poso salamonyo, salamonyo Tuhan ai, Amak oi. Caliak mandeh ka sawah langkok jani, iru jo tapian. Ado ujang oi. Caliak mandeh ka sawah caliak tuku, usuik marapi, marapi, ikan ka Ya, saketek pasan kabake mamak dunsanak, nan matang karate ka muko, muah sajo diagiah namonyo, Mak, iko lagu si Mulia laki si Pia ko, iko lagu ko, Mak, atau pasan ko, Mak, tolong jadi mana ka muko, Mak, buliah nak siang awak di tangah bulan. Jadi namo, Mak, dari Mak, buliah nak jaleh kami minangko bali. Lagu tu subarang, subarang sajo. Oke, siap. Lanjut. Mari adiak Pak Haji dari jauah rancak baok. Oi lah ka muko Pak Haji ai. Nan bamulo hati ka rusuah bana lamo, oh, bakcando iko, bakcando iko, Tuhan ai, Amak oi. Kandak darinyo, Pak Bujang Pikuak nan lalai bana, rumah makan pucuak dicinto, kan lagunyo siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Basaba, sasaniko baru kandak darinyo Ayah Zafran jo, kan lagunyo tapacik di nan sansai, diri ajo pulo sasaniko. Ya, sasudah tapacik di nan sansai, ado kandak darinyo Wan John Pirson bana, lagunyo Ratok Padang Gantiang. Sasudah tu, Guguak Maniti Ameh tak katinggalan pulo. Sasudah tu baru kandak darinyo Uda John Bumbu ka Sawah Liek. Sasudah tu baru kandak dari mamak dunsanak kami nan di balakang, nan lagu Tasarah Tapi Si Mulia Laki Setia. Ya, selamat datang kami ucapkan kepada rombongan FKMB Tangerang, Batu Ceper. Selamat datang, selamat bagus masuk tujuan. Basaba, kan lagunyo, lapek agok di kemana dia, minta buliah kena lagu. Salanjuiknyo, kami atas namakan Bapak Haji Jauh, rombongan, beserta Wajan dari Cilengsi, selamat datang jo. Selamat datang Bunda Sorang atau Bunda Peri dari Gendaris Padang malam ini. Selamat datang, selamat ibadah, saudara. Iya, selamat datang jo, kami atas namakan Bapak Haji Cau. Ya, selanjutnya Bapak Saiful Amri dan Tinggal Pulau, selamat datang, selamat ibadah, saudara. Lanjut.